Aduh. Niki sampun jangkep upakara sané mangkin, durus Palungguh Cokor Déwa nglanturang dumadak. Titiang jagi ngiringang Palungguh Cokor Déwa. Nah, yén kéto jalan iringang gelah, Paman. Inggih, durus, durus Palungguh Cokor Déwa.